ma banta haganupan. Syalom ma bani nasiam bapa inang pakon pemuda na mangikuti ibaktian live streaming han rumah. Ibadah mingguta sadari on mamakei tata ibadah khusus, in ma dalam rangka merayahon pesta Seksi Inang sa-GKPS na pa-64 tahunhon. Galanganta sadari on opat kantong, na paopatkon ai ma galangan hu kas Seksi Inang, amplop. Na melayani banta bani sadari on ai ma humbani inang non majelis. Sebelum masuk hita bani kebaktianta bani panorang on, dear ase inonaktifkon hita alat komunikasita. Pasada hita uhurta, saat teduh ma hita. Amen. Jongjong ma kuria, pasirsir hita ma dodingta, humbani buku Haleluya nomor 303 ayat 1 pakon das hubani ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Dodingkon nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa, ai Ia do sibahen halongangan, tangan siamunni do na mangurupisi, sonai age botohon ni na pansing in. Domma ipabotohkon Jahowa hatuahonni i lobei ni bangsa-bangsa, ipatalar do hapintoronni. Idingat do idop ni uhurni ampa hasintonganni bani ginomparni Israel, ganup ujung ni tanoh on, mangidah haluahon na humbani Naibatanta. Olopkon ma Jahowa, ale sab tanoh on, marmogah-mogah ma, marsurak anjaha mandoding ma nasiam. Puji ma Jahowa marhasoman husapi, marhasoman husapi ampa doding na gomos. Marhasoman tarompet pakon sora ni tanduk, marsurak ma i lobei ni Raja Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata Jahowa, ipuji hanami do Ham bani ianan-Mu na pansing in. Jongjong do nuan ijon haganupan inang riap pakon kuria-Mu, mangkamalaskon idop ni uhur-Mu, na dob manotapkon hajongjongan ni inang i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS. Isuruh Ham do inang gabe parugas i tongah-tongah ni rumah-Mu na mapansing in, sonai gabe saksi i harajaon-Mu. Ham ale Tuhan, pitah hu Bamu do haondosan ni uhur, pingkiran ronsi goluh nami. Lambin marmulia ma Ham marhitei pangidangion nami. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo ampa pamujion nami. Amin. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 407 ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goran-Ni in. Haganupan jolma sai marsombah ma, sai hagoluhkon hata-Ni in. Holso haganupan manggur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mangolopkon goran-Ni in. Ningon do marsombah bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do in. Ulang marnaloja, sairingkon ma, rap mambalosi hata-Ni in. Holso haganupan manggur, tubuh ma malas ni uhur. Gok bai pangarapan holong na totap, rap mamodingkon haleluya. Tangar hita ma hata ni Naibata, gati ni titah na 10 in. Ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das hubani 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Paluah nasiam, ase ipaluah nasiam. Bere nasiam ma, ase ibere bani nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na nidugur anjaha na pinajunjung bereonni bani abingan nasiam, ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam do, suhatkonon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hataMu ai. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani buku Haleluya, nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Ma hita jongjong. Hita ganup kuria ni Tuhan, paunduk hita ma uhurta mandompakkon Tuhanta paridop ni uhur na tarsulur in. Tapi anggo hita, orbuk do, ai ganup hita on pardousa, janah seng adong sipujion banta. Ham ale Tuhan, roh do, roh do hanami nuan hu lobei-lobeiMu, mansopotkon dousanami na banggal in. Talar anjaha lang dong na ponop i lobei-lobeiMu. Uhur, parsahap, sonai age parlahounami, na so talup bani samah hasomannami, tarlobih ma ai hu Bamu. Ham ale Tuhan, buhai Ham ma uhurMu na gok holong in. Dilo-dilo ni Tuhanta hubanta, ai ma ase manggoluh hita ibagas holong, marpanatap dompak hasoman, sedo paburuk-buruk ampa pahirihonsi i lobei-lobei ni simbuei. Mangaku do hanami bani hahurangannami in, iojur Ham do hanami, ase maruhur ampa marpangabak na talup i lobei-lobeiMu. Hape hotop do ipaturut hanami dirinami, madabuh bani hisap-hisap hadagingon in. Ham ale Tuhan, huja ma hanami laho mamboban borat ni dosanami, anggo seng hu Bamu? Ham Naibata, paridop ni uhur na tarsulur. Uras Ham ma hanami marhitei kuasa ni Tonduy-Mu, ai galek do hanami janah seng margogoh. Uhur geduk na so margagan, in do manrungkub pargoluhonnami. Salpuhon Ham ma ringis-Mu humbannami, Ham ale Naibata parholong. Punjung janah iri do nuan hanami, halani buei ni dosanami. Ai ma tektek do iluhku halani sosal ibagas uhurhu. Ham ale Tuhan, maridop ma Ham hubakku, marpangulaki ma uhur-Mu mangidah ganup pangabakku. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosanta. Ai seng dong ubahni, sabonar haganup do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layak halani idop ni uhurni, hinorhon ni panobusion na ibagas Kristus Jesus. Ia do ipajongjong Naibata, gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 5 Musa 26 ayat 6 das ayat 10a. Tapi roh ma halak Masir mambahen na so uhum bennami, iarsik anjaha iampehon do bennami horja jabolon na borat. Jadi mandoruhi ma hanami bani Jahowa Naibata ni ompungnami, gabe itangihon Jahowa do sorani, anjaha marpanatap uhurni bani hasombuhon, hangaluton, pakon hasosakan ni idagei hanami. Dob ai, iarahkon Jahowa ma hanami luar hun Masir, marhitei tangan na gogoh, pakon botohon na toltol, marhitei songgot-songgot bolon, marhitei tanda pakon halongangan. Anjaha iboan ma hanami das hu ianan in, anjaha ilakyakkon ma bennami tanoh on, tanoh habaoran ni dadi pakon manisan ni huramah. Sonari pe, tonggor ma, huboan do limbuah ni gogoh ni tanoh, na bineremu in hubangku, alo Jahowa. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani buku Haleluya, nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari das ma hita bani acara khusus Pesta Wanita sadari on. Na parlobei manaksihon video tonah pimpinan sinode, na paduahon mambasa puisi Surat Cinta untuk Ibu na iboankon ni Inang Marianida boru Sumbayak, na patoluhon kor seksi inang kuria on, na paopatkon tingting kuria, na palimahon tonggo pangapition. Sonari saksihon hita ma video tonah pimpinan sinode. Aha na igoran penyebaran ni COVID-19 varian Omicron. Age pe pangkorhon ni COVID varian baru on, lang pala songon varian na i lobei ni. Tapi penyebaran ni lobih podas do i tongah-tongah ni parsaoran ni jolma. Halani ai, ipagolpa hanami do hubanta, ase totap pangkei janah taat bani protokol kesehatan, ase boi idalankon hita ganup horja ampa kegiatan i kuria, tarlobih Minggu Seksi Inang GKPS panorang on ibagas na torsa, janah maluah humbani virus COVID varian na baru on. Ari na banggal do sadari on i tongah-tongah ni kurianta GKPS. Ipestahon hita do nuan hajongjongan ni na hinaholonganta, na manontuhon botul bani pargoluhonta, ai ma inang i tongah-tongah ni kurianta GKPS, sonai age i sab dunia on. Maningon iparhatongon hita do, paboa peranan ni inang banggal tumang bani pargoluhonta, age bani niombah sonai age hubani bapa. Ase sadari on, ganup do hita martarima kasih hubani Naibata, na dob manlayakkon inang i tongah-tongah ni pargoluhonta. Sada pahara na porlu idingat hita, ai ma, paboa age bani panorang ni Tuhanta Jesus Kristus marhorja i tanoh on, tarida do sonaha banggal ni peranan ni na si inang. Lang pitah mambere diri, uhur, ampa gogoh bani horja pangidangion ni Tuhan Jesus, tapi bani ari parpuhoonni humbani hamatean, na si inang do na parlobei sahali roh hu tanoman girah sogod. Das hubani sonari, lang tarpanalang hita, sonaha banggal ni peranan ni inang bani pargoluhonta, sonai age i tongah-tongah ni kuria in. Bani pardalanan ni kurianta GKPS, lang ongga hatadingan inang bani bage ni horja pangidangion. Maningon akuonta do, paboa sibere-bere partonduyon na ilayakkon Naibata hubani inang, dihut do padoraskon ampa patorsahon horja pangidangion boi lambin gokan dear. Ijon ma hanami pimpinan Sinode GKPS padaskon hubani inang pakon haganup kuria GKPS. Selamat Minggu Seksi Inang pakon Hari Perempuan Internasional. Tuhan mangkasomani. Tonggonami, sai ipasu-pasu ampa iramotkon Tuhanta ma nasiam mandalankon horja ampa tanggung jawab i kuria, sonai age i rumah tangga, ase haganupan boi lambin marbanggal ibagas idop ni uhur ampa panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Horas. Horas. Nasiam inang, malas tumang uhur bani sadari on, boi riap hita mamestahon Minggu Seksi Inang GKPS pakon Hari Perempuan Internasional. Andohar bani ari malas ni uhur on, haganup hita ibagas na sehat, janah selamat pesta Minggu Seksi Inang GKPS ma hubanta haganupan. Hita inang GKPS selaku sipangidangi i tongah-tongah ni keluarga age i gareja, maningon totap ma hita semangat, age ija hita marianan, marholong ni uhur hubani hasoman, totap marhaporsayaon hubani Tuhan. Inang, maningon totap ma hita gabe inang na kreatif, mandiri, sabar, janah pongkut, tarlobih bani pangidangionta hubani Tuhan Naibata. Pake hita ma tongtong talenta na adong banta, laho mangidangi Tuhan i tongah-tongah ni kuria in. Sahali nari, selamat pesta Minggu Seksi Inang GKPS ma hubanta ganup. Sonai homa Hari Perempuan Internasional. Diatei tupa, syalom. Sonari tangar hita ma puisi humbani sahalak inang. Surat cinta untuk ibu. Aku memanggilmu ibu, bukan hanya karena engkau telah melahirkanku ke dunia ini. Namun lebih dari itu, engkau telah mempersembahkan seluruh hidupmu untukku. bagai mentari yang senantiasa bersinar terang sepanjang hari, begitulah pancaran kasih-Mu tiada henti mengiringi setiap langkahku. Tak peduli dengan kerikil-kerikil tajam yang menghadang langkahmu, tak tergoda dengan hujatan dan kritikan yang menghampiri setiap waktu. Menabur cinta kasih di atas permadani kehidupan seluruh anak-anak-Mu adalah pamrih dan senandung yang tak pernah redup dari relung kalbu. Sungguh, kasih ibu tak pernah bisa dijelaskan dengan untaian kata. Sebab dalam pedihnya luka pun, engkau tetap memberi cinta. Pada anak-anak-Mu yang kadang abai memberi rasa, hanya ego dan nafsu duniawi yang selalu hidup di dasar jiwa. Ibu, engkaulah penolong sejati yang Tuhan telah kirimkan, agar kami tidak hanyut dan mati oleh arus kenikmatan. Sungguh, kami bersyukur atas segudang kebajikan yang setia Kau taburkan di setiap nafas kehidupanmu. Dalam sujud dan bertelut ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, kami naikkan permohonan terkhusus untukmu, Ibu. Kiranya diberi umur yang panjang dan nikmat sukacita surga. Sebelum kita berpulang ke haribaan sang waktu. Dari relung hati yang tulus dan terdalam, aku persembahkan untaian kata syukur padamu, Ibu. Tetaplah berdiri dan tak berhenti menjadi kalam, agar dunia melihat dan mengamini sejatinya dirimu. Sonari tangar hita ma persembahan koor humbani seksi inang kuria on. Sonari tangar hita ma tingting banta i kuria on. Salom ma banta haganupan. Salom ma homa hubani nasiam, bapa inang, sonai age na maposo, na beribadah i rumah tene. Tingting kuria banta sadari on, Minggu tanggal 6 Maret 2022. Na parlobei, kuria na ibagas parnaboritan, anggota jemaat GKPS Bekasi na terinfeksi COVID-19, das hubani sadari on na icatat hanami, bahakni ai ma 63 halak, janah domma homa malum 44 halak. Jadi na ibagas isolasi mandiri atap pe perawatan, ai ma 19 halak tene. Na paduahon, Dean Linggom Sitio, niombah ni keluarga calon sintua Bernardo Sitio, inang boru Purba, sektor 1 Ararat, dirawat di Rumah Sakit Primaya Bekasi Barat, diagnosa dokter demam berdarah. Calon syamas Roger Andemei Purba, jemaat sektor 8 Kana, pemulihan di rumah setelah perawatan di Rumah Sakit Hermina Grand Wisata Bekasi, diagnosa demam berdarah. Bapa Janisman Purba, sektor 9 Nazaret, pemulihan di rumah setelah dirawat di Rumah Sakit Siloam Bekasi Timur setelah menjalani operasi hernia. Inang calon syamas Pristauli Turnip, perawatan di rumah, persiapan untuk kemoterapi berikut. Na paduahon, dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata, sada niombah dalahi humbani keluarga Raymond Pardamean Tambunan, inang boru Purba, jemaat sektor Pilipi, bani ari Selasa tanggal 1 Maret 2022, anak pakon natorasni ibagas na sehat. Patoluhon, bani ari Selasa tanggal 8 Maret 2022, ipamasa sermon majelis calon syamas pakon calon sintua GKPS Jemaat Bekasi secara virtual Zoom, ipungkah pukul 19 WIB. Na i ma tingting kuria banta sadari on, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganup bani na mangidangi. Tarima kasih. Sonari masuk ma hita humbani tonggo pangapition. Kita bersatu di dalam doa. Terpujilah Engkau, Allah Bapa yang sungguh baik dalam hidup kami, Allah yang senantiasa memelihara kehidupan kami. Terima kasih, Bapa yang sungguh baik bagi kami. Untuk hari ini, Engkau perkenankan kami, Tuhan, beribadah, bersekutu di rumah-Mu ini untuk mengadakan ibadah pesta Minggu Seksi Inang GKPS dan Hari Perempuan Internasional. Bapa, kami bersyukur jika kami Seksi Inang boleh Tuhan pakai dalam pelayanan ini. Sesungguhnya siapa kami, Tuhan, sehingga Tuhan melayakkan kami untuk mendapat bagian dalam pelayanan ini. Tapi kami tahu dan kami percaya semuanya hanya karena kasih Tuhan yang akan menyempurnakan kami. Kami boleh layak di sini, Tuhan, melayani Engkau dan melayani jemaat Tuhan. Bapa di surga, kami bersyukur untuk setiap tingting yang boleh kami terima hari ini, Tuhan, untuk saudara-saudara kami yang sudah pulih dari paparan COVID-19. Kami bersyukur untuk saudara kami yang telah sembuh dan menjalani pemulihan di rumah, Tuhan. Biarlah Tuhan yang terus menyempurnakan kesehatan mereka, sehingga mereka terus bersukacita di dalam Tuhan. Tuhan Yesus, kami akan naikkan doa syafaat kami. Kami akan naikkan doa permohonan kami, Bapa. Engkau layakkan kami, Tuhan. Engkau kuduskan kami, Tuhan, dari segala dosa dan pelanggaran kami, Tuhan. Di dalam perkataan, perbuatan, dan bahkan pikiran kami, ya Bapa. Supaya kami layak menaikkan doa-doa kami, Tuhan. Supaya Engkau berkenan dengan doa kami dan Engkau menjawab seturut waktu, Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa buat saudara-saudara kami yang saat ini sedang terbaring lemah di rumah sakit maupun di rumah. Kami berdoa untuk anak kami, Dean Linggom Sitio, yang sedang dirawat di rumah sakit karena demam berdarah. Bapa calon syamas Roger Andi Mei Purba yang sedang pemulihan karena demam berdarah. Bapa Janisman Purba juga menjalani pemulihan di rumah. Kami juga berdoa buat saudara kami, Inang, calon syamas Pristauli Turnip, yang juga sedang mengalami pemulihan dan masih perawatan di rumah. Kami berdoa untuk Mulia Purba, niombah Inang Sintua Tiurlina Munte, yang hari ini kami mendengar bahwa saudara kami ini didiagnosa kanker paru dan terpapar COVID-19. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa untuk saudara-saudara kami yang saat ini terpapar COVID-19, yang menjalani isolasi mandiri di rumah, Ardi Sipayung, Evanda Manik, Silvia Riani Rosmawar Saragi, Stephen Haloho, Cikara Abigail Haloho, Christine Haloho, Sintua Juniati Saragi, Sintua Ita Sulastri Sitompul, Inang Masnita Girsang, Inang Vivi Lois Girsang, Abigail Damanik, Dear Sumbayak, Wangi Sumbayak, dan Muliaman Saragi. Allah Bapa di surga, kami sungguh yakin dan percaya, ya Tuhan, dengan iman kami boleh perkatakan kuasa kesembuhan, kuasa pemulihan dari Tuhan mengalir untuk saudara-saudara kami ini. Kami yakin dan percaya lewat obat, lewat semua penanganan medis, lewat setiap usaha yang mereka lakukan, Tuhan berkati sehingga menjadi kesembuhan untuk saudara-saudara kami ini, Tuhan. Tuhan Yesus, biarlah dengan kesembuhan saudara-saudara kami ini, nama Tuhan akan semakin dipermuliakan. Biarlah Tuhan ajar kami, ajar saudara-saudara kami untuk senantiasa terus berharap atas kuasa Tuhan yang besar dalam hidup mereka. Tuhan akan sediakan rencana yang indah untuk kehidupan mereka. Bapa di surga, kami akan terus menaikkan doa kami, memohon untuk setiap kegiatan Tuhan di gereja kami ini, di jemaat-Mu. Kami berdoa, Tuhan, untuk pemimpin, pengurus harian, majelis jemaat di GKPS Bekasi. Bapa, kami mau serahkan seluruh orang tua kami ini ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhan yang terus memberkati, menambah-nambahkan kesehatan buat mereka, yang terus menyempurnakan kasih-Mu untuk hidup mereka. Tuhan yang terus melayakkan mereka, memampukan mereka untuk menjalankan setiap kegiatan, setiap rencana kerja yang telah diprogramkan. Sehingga setiap pelayanan di gereja ini, Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan. Bapa yang berkati pekerjaan mereka, Bapa berkati keluarga mereka ya Tuhan, sehingga melalui hidup mereka nama Tuhan terus dipermuliakan. Allah Bapa yang baik, kami juga berdoa buat seluruh majelis jemaat, buat calon syamas, calon sintua, untuk pengurus kategorial setiap seksi, seksi inang, seksi bapa, sekolah minggu dan na maposo, buat badan, badan diakonia, tim pembangunan, tim multimedia, tim Satgas COVID-19. Bapa, kami mau bawa saudara-saudara kami ini ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Biarlah Tuhan terus yang bekerja lewat pelayanan mereka. Jemaat Tuhan boleh bertumbuh di dalam iman. Kami boleh berbuah semakin kuat, berakar kuat dan memberikan buah yang baik, berbuah lebat, sehingga dengan iman kami boleh terus bersyukur, mengucap syukur atas kebesaran kasih-Mu dalam hidup kami, sehingga Tuhan terus dipermuliakan. Allah Bapa yang baik, kami pun berdoa untuk pemimpin sinode, Pendeta Dedi Fajar Purba dan Pendeta Paul Ulrich Munte. Bapa yang baik, biarlah Engkau terus yang memperlengkapi mereka ya Tuhan. Engkau terus yang memberi urapan-Mu, memenuhi mereka dengan urapan, sehingga gereja Tuhan GKPS boleh terus bertumbuh di dalam iman, boleh terus bertumbuh di dalam pengenalan akan Engkau ya Bapa. Bapa, biarlah ketika Engkau memampukan mereka, GKPS boleh semakin maju Tuhan, boleh semakin bertumbuh, boleh semakin menyatakan kebesaran Tuhan. Bapa, kami juga berdoa untuk keluarga dari pemimpin sinode kami. Biarlah setiap keluarga boleh memberikan dukungan, memberikan semangat juga untuk pemimpin sinode kami ini supaya mereka boleh memberikan yang terbaik buat gereja Tuhan, melayani Tuhan dan melayani jemaat. Tambah-tambahkan kesehatan buat keluarga, buat anak-anak mereka, berikan pertumbuhan, berikan kecerdasan, dan juga berikan masa depan yang baik yang Tuhan telah sediakan bagi mereka. Allah Bapa, kami juga berdoa untuk full timer kami, bapak-bapak pendeta kami, dan para penginjil yang Tuhan tempatkan di seluruh dunia, di seluruh Indonesia ini. Bapa, kami bawa para full timer kami ke dalam tangan Tuhan. Tuhan yang terus memperlengkapi, Bapa. Tuhan yang memampukan mereka supaya pelayanan di jemaat-Mu boleh semakin bertumbuh. Jemaat Tuhan boleh semakin bertumbuh di dalam iman dan pengenalan akan Engkau. Jemaat Tuhan boleh terus semakin merasakan kasih Tuhan, kebesaran kuasa Tuhan di dalam hidupnya oleh pelayanan pewartaan dari para full timer kami. Berkati kesehatan mereka, Tuhan, berkati keluarga mereka, sehingga semua pelayanan mereka boleh memberikan yang terbaik buat Tuhan dan buat jemaat. Allah Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk keluarga Raymond Pardamean Tambunan, Boru Purba, yang telah Tuhan karuniakan seorang anak bagi keluarga mereka. Bapa, biarlah Engkau yang terus memberkati kesehatan anak yang telah Tuhan anugerahkan bagi mereka. Berkati pertumbuhannya, Tuhan. Berkati orang tuanya yang akan membimbing dan merawat. Biarlah sukacita ini boleh terus menyempurnakan rasa syukur mereka untuk selalu memuliakan Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga berdoa hari ini adalah hari Inang, Minggu Inang, seluruh dunia, seluruh GKPS. Tuhan, saat ini kami memohon untuk pengurus seksi Inang. Secara khusus kami berdoa bagi mereka, untuk setiap koordinator yang ada di setiap sektor. Bapa, Engkau perlengkapi terus para inang, pengurus wanita, pengurus inang yang akan terus melayani inang, melayani jemaat Tuhan. Biarlah Tuhan yang terus memberikan hikmat, yang terus memberikan kesehatan Tuhan, sehingga mereka boleh menjalankan panggilan pelayanan yang Tuhan telah berikan bagi mereka. Biarlah lewat mereka, lewat pelayanan mereka, nama Tuhan semakin dipermuliakan. Tuhan tambahkan terus kesehatan buat mereka ya Bapa. Berkati setiap program kerja yang telah direncanakan di seksi inang. Biar semua boleh berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Para inang boleh semakin merasakan persekutuan. Kami boleh bersatu dengan persatuan, dengan kerukunan kami. Kami boleh semakin menyatakan kasih Tuhan. Kami boleh berbuah, Tuhan. Kami memberikan buah yang manis bagi sesama kami, inang terutama. Tuhan, kami berdoa untuk setiap inang. Tuhan pakai menjadi alat Tuhan, menjadi alat Tuhan untuk menjadi teladan di dalam keluarga, sebagai tiang doa untuk keluarga, menjadi berkat bagi masyarakat, terkhusus di dalam keluarga. Bapa, biarlah Tuhan yang menolong inang untuk menopang keluarga, menguatkan keluarga, supaya keluarga boleh semakin disempurnakan dalam kasih Tuhan, untuk menyatakan kasih Tuhan, untuk menyatakan kemuliaan Tuhan. Berkati setiap inang, Tuhan, supaya kami boleh semakin bersukacita dan bertumbuh di dalam iman percaya kami yang akan Tuhan sempurnakan. Allah Bapa di surga, kami bersyukur, Tuhan, untuk hari ini kami boleh menikmati ibadah ini, dan sebentar kami akan mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu, Inang Masdalinda Girsang. Tuhan, Tuhan yang boleh perlengkapi inang hamba-Mu ini, supaya firman Tuhan yang akan disampaikan adalah suara Tuhan, firman yang boleh menjadi rema, yang akan bertumbuh bagi iman kami. Kami boleh melangkah dalam iman. Kami boleh menjalani kehidupan kami. Kami dikuatkan. Tuhan, perlengkapi hamba-Mu, Tuhan. Tuhan yang hadir, Roh Kudus yang memampukan Inang Masdalinda Girsang untuk menyampaikan suara Tuhan. Kuduskan kami, Tuhan. Tolong kami jemaat-Mu yang akan mendengarkan firman Tuhan, supaya Tuhan yang lebih dahulu hadir di hati kami, supaya kami boleh mengerti, supaya kami boleh melakukan apa yang Tuhan kehendaki di dalam hidup kami, supaya kami pun terus memuliakan Tuhan. Tuhan Yesus, benar Bapa, saat ini COVID-19 masih terus berlangsung, menjadi momok bagi kami. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan, berkat Tuhan masih lebih besar bagi kami. Sehingga kami akan terus berharap untuk kesehatan kami. Tuhan akan menjagai kami, menjagai keluarga kami. Tuhan Yesus yang akan terus memagari kesehatan kami, menjaga kami. Biarlah kami selalu menaati, tidak abai untuk setiap protokol COVID-19 yang sudah kami ketahui bersama, supaya kami boleh berhikmat, Tuhan, untuk selalu menjaga kesehatan kami. Bapa di surga, kami mau berdoa, Tuhan, untuk orang tua kami, orang tua yang kami kasihi, kaum lansia, orang tua kami, Bapa na mabalu, buat na tading maetek. Bapa, biarlah Tuhan Engkau yang terus peliharakan kehidupan mereka, Bapa. Biarkan Engkau terus memberikan sukacita bagi mereka, Tuhan. Ajar mereka untuk terus berharap, Tuhan, untuk kasih setia Tuhan, Ajar mereka untuk terus bersyukur atas kasih setia Tuhan yang mereka rasakan dalam kehidupan mereka. Mereka terus bersukacita, bersemangat menjalani hari tua mereka, ya Tuhan. Juga bersemangat untuk menjalankan setiap kegiatan, untuk setiap proses dalam hidup mereka boleh menikmati bahwasanya kasih-Mu yang begitu besar untuk hidup mereka, ya Tuhan. Tuhan yang terus merawat kesehatan orang tua kami, untuk anak-anak kami yang tading maetek. Bapa, Engkau yang melawat mereka, Engkau yang terus memberikan sukacita bagi mereka, sehingga oleh karenanya nama Tuhan juga semakin dimuliakan dalam hidup mereka. Bapa di surga, kami mau berdoa juga untuk acara kami ini, Bapa. Kami bersyukur jikalau sedari awal Tuhan sudah berkati acara kami ini hingga saat ini. Itu semua hanya karena kasih Tuhan, pemeliharaan Tuhan bagi kami. Kami percaya Allah hadir di dalam ruangan ini, Tuhan. Roh Allah senantiasa menjagai hati kami, sehingga kami terus tertuju kepada Tuhan. Dan kami pun percaya, Tuhan, untuk saudara kami yang saat ini juga beribadah di rumah lewat live streaming, Roh Allah juga melawat mereka, memberikan sukacita bagi mereka, sehingga nama Tuhan semakin dimuliakan lewat ibadah kami hari ini. Tuhan Yesus, ini doa kami, Bapa. Kami berdoa, Tuhan, untuk pemimpin bangsa kami, pemerintah kami, mulai dari pemerintahan pusat sampai di daerah. Tuhan, Tuhan yang boleh pakai pemimpin kami, Tuhan, pemimpin bangsa kami. Terkhusus kami berdoa untuk Bapak Presiden Jokowi. Tuhan yang boleh perlengkapi beliau, Bapa. Tuhan yang mencukupkan, Tuhan yang memberikan hikmat pengetahuan, Tuhan, supaya negara ini boleh menjadi negara yang kuat, menjadi negara yang maju, menjadi negara yang besar, ya Tuhan. Bapa, kami berdoa, biarlah lewat pemimpin kami ini, pemimpin yang Tuhan tempatkan, baik di pusat sampai ke daerah, damai sejahtera Tuhan boleh bersama kami. Negara ini boleh dipenuhi dengan kasih Tuhan, dengan damai sejahtera dari Tuhan. Tuhan yang memberikan kedamaian, Tuhan yang menjauhkan segala konflik dan pertentangan di negeri kami ini, Tuhan. Kami rindu bangsa kami ini boleh terus dipenuhi oleh kasih Tuhan. Tuhan yang memulihkan negara kami ini dari dampak COVID-19. Pandemi yang berlangsung selama ini, Tuhan, telah membuat negara kami ini di dalam krisis dan keterpurukan. Bapa, Tuhan, tolong pemerintah kami untuk boleh membangkitkan negara kami ini menjadi negara yang besar. Dan biarlah lewat semuanya itu, nama Tuhan semakin dimuliakan di Indonesia ini, Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk lingkungan sekitar gereja kami ini. Bapa, kami yakin dan percaya, Tuhan, kasih Tuhan juga hadir di setiap warga yang ada di sekitar lingkungan gereja kami ini, Bapa. Supaya kami pun terus bisa nyaman beribadah, terus bersekutu dengan-Mu, Tuhan, di dalam kasih. Biarlah, Tuhan, Kau yang terus menjagai gedung gereja kami ini, sehingga kami boleh terus memuliakan Engkau bersukacita. Kami boleh saling menunjukkan kasih kami bagi sesama kami lewat pelayanan kami di gereja ini. Tuhan jagai, Tuhan, Tuhan pagari gereja kami ini. Bapa di surga, terima kasih, Tuhan, untuk setiap hal yang boleh kami nikmati dalam hidup kami. Bapa, banyak pergumulan bagi jemaat Tuhan. Kami tahu, Tuhan, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga memiliki pergumulan, memiliki beban, memiliki masalah. Tapi biarlah, Tuhan, ajar kami lewat titik terendah yang kami alami di hidup kami. Kami boleh melihat kuasa Tuhan yang sangat besar dalam hidup kami. kami semakin melihat kasih Tuhan yang nyata dalam kehidupan keluarga lepas keluarga. Kami akan terus bersyukur, Tuhan, oleh karena kasih-Mu yang besar, supaya nama Tuhan terus dimuliakan dalam hidup kami. Tolong, Tuhan, setiap keluarga untuk terus bangkit di dalam Tuhan, untuk berjalan di dalam Tuhan, untuk terus menyatakan bahwa Tuhan yang terutama di dalam hidup mereka. Mereka tidak merasakan masalah mereka. Kami tidak merasakan beban kami lebih besar dari kuasa Tuhan. Tapi kami yakin dan percaya. Ajar kami lewat Roh Kudus-Mu, Tuhan, untuk terus meyakini, untuk terus kami boleh mengimani bahwa setiap yang Tuhan berikan bagi hidup kami adalah untuk kebaikan kami. Dan Tuhan telah menyediakan rencana yang indah buat kami. Bapa, kami juga tidak lupa mendoakan anak-anak kami na maposo yang saat ini sedang mencari pekerjaan. Tuhan yang tolong mereka, Tuhan, mendapatkan pekerjaan yang sesuai dengan kemampuan mereka. Berikan mereka yang terbaik, ya Tuhan, sesuai dengan waktu Tuhan. Kami juga mau bawa saudara kami, keluarga yang belum mendapat keturunan. Biar Tuhan, Engkau yang terus memberikan pengharapan, menambahkan pengharapan di setiap keluarga, bahwa waktu Tuhan akan Tuhan berikan bagi mereka. Waktu Tuhan adalah yang terbaik. Tuhan berikan mereka kesabaran supaya mereka tetap setia, Tuhan, menantikan jawaban doa mereka. Supaya mereka terus yakin, Tuhan, bahwa waktu Tuhan adalah yang terbaik bagi hidup mereka. Kami juga mau bawa anak-anak kami na maposo yang saat ini sudah seharusnya mendapat pasangan hidup. Bapa, kami yakin dan percaya, Tuhan, Engkau juga yang akan menyediakan pasangan hidup yang sepadan dan terbaik buat mereka. Ajarkan juga buat mereka, Tuhan, untuk terus setia dan sabar menanti jawaban doa Tuhan, untuk menanti waktu Tuhan yang akan menjadi yang terbaik bagi mereka. Biarlah, Tuhan, saudara-saudara kami ini terus menyatakan kasih Tuhan, yang terus memuliakan Tuhan di dalam kehidupan mereka, di dalam pengharapan mereka. Biarlah terus Tuhan boleh berikan pengharapan. Tuhan terus boleh taruh hati yang terus lekat dengan Tuhan, sehingga mereka tidak akan letih berharap, sehingga mereka akan terus maju di dalam iman, melangkah dengan iman, Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk anak-anak kami. Di dalam kondisi pandemi ini, Tuhan, kami merasakan banyak tantangan buat anak-anak kami di dalam studi mereka, dalam pendidikan mereka. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan, Tuhan akan menolong anak-anak kami. Roh Kudus Tuhan akan memberikan hikmat dan bijaksana bagi anak-anak kami, Tuhan, untuk semakin terus bertanggung jawab, memberikan yang terbaik dalam pendidikannya. Tuhan akan memberikan kecerdasan. Karena kami tahu, Tuhan, Engkau adalah sumber pengetahuan dan hikmat. Kami mau serahkan anak-anak kami semuanya, Tuhan, baik yang sudah di perguruan tinggi juga, Tuhan tetap jagai mereka, Tuhan yang tetap memelihara, Tuhan yang memberikan kecerdasan, Tuhan yang terus memberikan masa depan, memberikan kesuksesan dalam studi mereka. Kami yakin dan percaya, Tuhan, anak-anak Tuhan akan menjadi anak-anak yang bersinar. Tuhan Yesus, inilah doa kami, Tuhan. Kami memohon dengan kerendahan hati. Terimalah kami di dalam Kristus Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Paima itangar hita ambilanta, puji hita use Tuhanta humbani lagu pujian El Shaddai. tundukkan kepala kita dan mari kita arahkan hati dan pikiran kita. Mari bersatu di dalam doa. Segala puji dan syukur Tuhan kami panjatkan ke hadirat-Mu, Bapa yang baik, Bapa yang penuh kasih karunia, Bapa yang selalu setia menyertai di dalam kehidupan kami hingga pada saat ini. Kami tahu Tuhan, Engkau hadir di tempat ini, di tempat kami yang beribadah saat ini, Bapa. Engkau sucikan dan kuduskan tempat ini, Bapa, agar kami dapat melanjutkan ibadah kami ini, dan singkirkan segala iblis yang mengganggu ibadah kami ini, agar kami boleh menerima berkat daripada-Mu, Tuhan. Sebentar hamba-Mu akan menyampaikan firman-Mu. Biarlah Tuhan yang menguasai hati dan pikiranku, dan Tuhan yang menguasai mulut hamba untuk menyampaikan firman-Mu, Tuhan. Agar yang hamba sampaikan adalah firman kebenaran dari firman-Mu. Berkati juga, Tuhan, para jemaat yang saat ini beribadah, agar mereka juga dapat memahami firman-Mu, dan mereka boleh pulang dan membawa berkat yang daripada-Mu, Tuhan, untuk kami lakukan di dalam kehidupan kami. Inilah doa permohonan kami, Bapa. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Nats firman Tuhan pada siang hari ini kami ambil dari Kitab Roma pasal yang ke-10, ayat 8 sampai dengan ayat yang ke-13. Kami akan membacakan dari tempat ini, dan Bapa Inang yang ada di sini dan Bapa Inang na maposo yang ada di rumah, mari kita buka Alkitab kita dan kita baca bersama. Saya membaca dan Bapa Inang mengikutinya di dalam hati. Tetapi apakah katanya? Ini, firman itu dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu. Itulah firman iman yang kami beritakan. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan, dan percaya di dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Karena hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Karena Kitab Suci berkata, "Barang siapa yang percaya kepada Dia, tidak akan dipermalukan." Sebab tidak ada perbedaan antara orang Yahudi dan orang Yunani. Karena Allah yang satu itu adalah Allah dari semua orang, kaya bagi semua orang yang berseru kepada-Nya. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Demikian nats firman Tuhan untuk kita pada siang hari ini. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Songon na hurang semangat, sahali nari. Shalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Terima kasih. Sonari isapa hanami homa hubani nasiam Bapa Inang, sonai age na maposo, mungkin atap adong sikolah minggu na mengikuti ibadah on. Shalom ma hubani nasiam haganupan na i rumah. Ya, terima kasih ma. Bani panorang on, au pe sihol manyapa haganupan hita inang. Halani sadari on minggu khusus do hubanta haganupan inang. Jadi selamat hari inang ma hubanta haganupan. Domma 64 tahun umur ni seksi inang bani panorang on. Anjaha lansia ma anggo bani umur ni hita jolma. Andohar ma hita inang tongtong ma ibagas paruhuran ni na dob lansia matua, berarti marisi na madear ma. Sonai age homa hubani nai rumah, nasiam inang, inang na mabalu, inang lansia, haganupan hita inang. Selamat Hari Inang ma hubanta haganupan. Sekaligus selamat Hari Perempuan Internasional ma hubanta haganupan perempuan. Dear Bapa Inang, ase tangkasi hita ma hata ni Tuhan na dob ibasa hita nongkan ai, ai ma na ibuat humbani Roma pasal 10 ayat 8 das hubani ayat 13. Bapa Inang na ihaholongi Tuhan. Age ibagas bahasa Indonesia ma hubaen ambilangku da Inang, Bapa, lang mahua tene. Di sini dikatakan oleh firman Tuhan bahwa pada zaman dahulu, kota Roma adalah suatu kota yang sangat besar, negara yang besar, dan negara yang megah, dan mempunyai penduduk yang pintar, yang berpendidikan, dan mempunyai perekonomian yang sangat kuat dan makmur dan sejahtera. Lalu pertanyaannya, Bapak Inang, mengapa Rasul Paulus menulis surat ini untuk jemaat Roma? Baik, Bapak Inang, seperti tadi saya ceritakan bahwa Roma ini adalah suatu kota besar yang megah dan yang mempunyai penduduknya yang berpendidikan. Sehingga mereka merasa bahwa mereka adalah jemaat yang kuat. Sehingga mereka merasa keselamatan itu tidak diperoleh dari, mereka boleh memperoleh keselamatan itu dari kekayaan mereka, dari kebolehan mereka, dari kepintaran mereka. Maka Rasul Paulus melihat hal ini, maka Rasul Paulus menulis surat, dan yang penting surat ini akan disampaikan kepada jemaat Roma, agar jemaat Roma mengetahui bahwa keselamatan karena iman itu adalah pada Yesus Kristus. Mari kita baca pada ayat yang ke-9 dan yang ke-10, Bapak Inang. Kita ikutin di dalam hati, saya akan bacakan dari sini. Sebab jika kamu mengaku dalam mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan, dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Karena dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Bapak Inang yang dikasihi oleh Tuhan, kalau kita baca di sini, Bapak Inang, begitu sederhananya sebenarnya Tuhan untuk menyelamatkan kita. Dia hanya perlu kita percaya di dalam hati dan kita mengaku di dalam mulut kita, maka kita akan diselamatkan. Keselamatan ini adalah merupakan kebutuhan setiap manusia. Oleh karena itu, mari Bapak Inang, kita percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan adalah Yesus Kristus, maka kita akan dibenarkan. Dan kita mengaku di dalam mulut kita bahwa Tuhan telah membangkitkan Dia yang dari antara orang mati, maka kita akan diselamatkan. Maka percaya di dalam hati dan mengaku di dalam mulut, itulah dasar dari keselamatan kita. Bapa Inang yang dikasihi oleh Tuhan, itulah poin pertama pada teks firman kita siang ini, Bapa Inang. Lalu ketika kita sudah diselamatkan, maka poin yang kedua adalah tanda orang yang sudah diselamatkan adalah firman tinggal di dalam kita. Firman tinggal di dalam kita dan memerintah di setiap kehidupan kita. Mari kita baca pada Roma 10 ayat 8. Tetapi apa katanya? Ini firman itu dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu. Jadi firman itu ada di dalam mulut Bapa Inang dan saya. Firman itu tidak jauh dari kita, Bapa Inang. Oleh karena itu, mengapa firman itu harus tinggal di dalam kita? Dan mengapa dia harus memerintahkan kita? Kita baca ayat dari kitab Yohanes 1 ayat 1. Bapa Inang, boleh dibaca dalam hati, saya baca dari sini. Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah. Firman itu adalah Allah. Bapak Inang yang dikasihi oleh Tuhan, jadi firman itu adalah pribadi Allah yang harus tinggal di dalam hati kita. Lalu pertanyaannya, bagaimana caranya supaya firman itu bisa tinggal di dalam hati kita? Dan dia boleh memerintahkan di dalam kehidupan kita. Bapak Inang, tentunya kita harus membaca firman Tuhan. Saya mau tanya Bapak Inang kita yang ada di sini. Apakah kita sudah membaca firman Tuhan? Saya yakin semua kita yang ada di sini sudah membaca firman Tuhan. Lalu pertanyaan berikutnya, apakah kita sudah membaca firman Tuhan setiap hari? Bapak Inang yang dikasihi Tuhan, kita boleh tanya pada diri kita sendiri. Dan saya juga, saya bertanya ke dalam diri saya sendiri. Saya pun mungkin masih bolong-bolong kok, nggak tiap hari. Tapi nggak apa-apa, Bapak Inang. Yang penting dari sekarang kita harus ada niat, ada keinginan, ada usaha untuk kita boleh membaca firman ini setiap hari. Mungkin kita membacanya melalui saat teduh. Bapak Inang yang dikasihi Tuhan, kita bersyukur pada saat ini adalah pesta seksi wanita. Kami berterima kasih kepada Inang Ketua Wanita, Inang Sri Tenti Beru Purba. Beliau selalu men-share renungan pagi setiap hari, setiap pagi kepada kita di grup seksi Inang. Apakah kita semua membacanya, Inang? Kalau kita belum membaca, ada yang belum membaca, mari kita baca. Sungguh indah, luar biasa untuk boleh menuntun hidup kita. Kita bersaat teduh, kita bernyanyi, kita memuji Tuhan, dan kita berdoa, maka kita menjalani keseharian kita dengan hati yang tenang. Firman ini boleh juga kita baca melalui acara PA Wanita Bagi kita inang yang ada di sini dan yang ada di rumah, setiap hari Kamis kita mengadakan PA wanita. Dan PA wanita ini pun kita diajarkan oleh Bapak Pendeta. Dan kita bisa sharing. Maka dengan ini kita bisa memperkaya pengetahuan kita tentang firman Tuhan. Bapak Inang, atau saya tujukan kepada kita semua inang khususnya. Kami melihat data kehadiran daripada inang pada PA setiap hari Kamis. Kita tahu bahwa inang yang ada di Jemaat Bekasi ini ada sekitar 300 orang. Lalu kehadiran PA pada hari Kamis itu sekitar 50 sampai 60 orang rata-rata. Jadi, huja na legan ai inang, dong pe 240 nari na lape dihut PA. Mungkin etek pe anakta tene nang. Jadi lape boi mar-PA. Marhorja pe hita. Jadi lape boi mar-PA. Mungkin adong dope kegiatan na legan. Tapi inang, bani panorang on masa pandemi, melalui Zoom do hita mar-PA. Janah lang pala hita manadingkon keluarganta. Age boi isambel hita pe lang mahua. Au pe ra do sipata pahompungku i samping mar-PA. Tapi lang pala mahua inang, asal lang mengganggu. Jadi mungkin hita pe na legan. Kami harap maklum, kami maklumi bahwa kita inang ini kegiatannya luar biasa. Jadi Bapak inang, inang, ase baen hita ma waktunta, uhurta, laho mengikuti PA. Andohar ma ari Kamis on ro bahat ni tene nang. Ya. Tarima kasih ma. Janah hubani Bapa inang, majelis, pakon ni calon sintua, calon syamas. On pe adong do sermon setiap hari Selasa. Janah arap uhurnami pe kehadiranta ibagas sermon on, ase ro bahat ni homa para majelis pakon ni para calon sintua pakon calon syamas. Halani anggo au mangidah, indah sekali pertemuan ini. Tiga pendeta yang selalu mendampingi kita. Semua memberikan pengajaran tentang firman Tuhan dan sharing yang dilakukan bersama dengan peserta. Sehingga kita boleh menambah kekayaan pengetahuan kita tentang firman Tuhan. Mudah-mudahan dengan begitu, rasa percaya di dalam hati kita semakin tumbuh. Maka kita dibenarkan. Dan kita perkatakan melalui mulut kita. Kita deklarasikan melalui mulut kita. Maka kita akan diselamatkan. Lalu setelah kita baca inang, bagaimana? Kita harus merenungkan firman itu. Renungkan firman itu, Bapak Inang. Supaya kita memahami, kita tahu apa maksud daripada firman ini. Sehingga perintah Tuhan kita boleh jalankan sesuai dengan apa yang Dia mau, bukan apa yang kita mau. Bapak Inang yang dikasihi oleh Tuhan, setelah kita merenungkan firman ini, maka kita melakukannya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Karena firman ini tinggal di dalam kita, maka kita pun harus tinggal di dalam firman ini. Karena firman ini adalah Allah, supaya kita di dalam menjalani kehidupan kita ini bersama-sama dengan Tuhan. Ketika kita menjalani kehidupan yang manis, yang pahit, kita tetap bersama dengan Tuhan. Ketika kita dihadapkan pada pergumulan, pada situasi yang tidak mengenakkan, termasuk pandemi yang saat ini, Bapak Inang, yang berdampak pada penderitaan. Saya bilang kita berdampak kepada ekonomi, apalagi kita inang sebagai direktur keuangan di rumah. Sangat sulit untuk mengatur keuangan saat ini. Karena semua naik, gas naik, minyak goreng naik, semua. Jadi mandolei hita, Nang, maka datang kita kepada Tuhan, ya Inang. Kita bersama dengan Tuhan berjalan di dalam mengarungi semua kesulitan ini. Maka kita diberikan kekuatan. Karena di dalam firman itu adalah sumber daripada kekuatan. Dan ketika kita pun di dalam keadaan baik atau menyenangkan, jika kita di dalam firman Tuhan dan berjalan bersama Tuhan, maka kita pun tahu bersyukur kepada Tuhan. Karena kebiasaan kita biasanya kalau kita lagi senang-senang, kita lupa datang kepada Tuhan. Tapi ketika kita dalam keadaan susah atau dalam keadaan sulit, kita baru mau datang kepada Tuhan. Baik, Bapak Inang, sesuai dengan topik minggu kita hari ini adalah Minggu Invocavit, yang artinya adalah bila Ia berseru. Dan topik minggu kita hari ini adalah halak na dilo-dilo hubani Naibata jumpahan haluahon do. Orang yang berseru kepada Allah akan mendapatkan keselamatan. Bapak Inang yang dikasihi Tuhan, saya mau memberikan satu kesaksian di dalam hidup saya, Bapak Inang, bahwa betapa saya merasakan penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami, keluarga kami. 10 tahun yang lalu, abang saya yang nomor 2 telah dipanggil oleh Tuhan. Dan 4 tahun sebelumnya, eda saya atau istrinya itu sudah dipanggil Tuhan. Dan mereka meninggalkan tiga orang anak, ketiganya perempuan. Pada saat itu, anaknya yang paling besar berumur atau tamat SMA, masuk ke perguruan tinggi. Yang nomor 2, SMA kelas 1. Yang nomor 3, tamat SD, masuk SMP. Bapak Inang, ketika dihadapkan kita seperti itu, apa respon daripada Bapak Inang? Apa yang kita pikirkan? Tentunya pada saat itu kami pun memikirkan hal yang sama, kami kalut. Kami gobir. Bagaimana kelanjutan hidup dari ketiga anak ini? Bapak mamanya sudah nggak ada. Tapi Tuhan bekerja di dalam keluarga kami. Maka waktu itu kami berkumpul semua keluarga kecil. Kami enam bersaudara tapi tinggal lima saat itu. Dan ditambah orang tua saya, orang tua kami, jadi kami ada enam keluarga. Lalu pada saat itu kami dikumpulkan sama abang saya yang nomor satu untuk membicarakan ini. Lalu kami pun menghitung kebutuhan mereka. Dan kami sudah menemukan angkanya sekian. Bapak Inang, kami itu keluarga sederhana sekali, yang tidak punya uang banyak. Jadi kalau kita melihat itu, aduh, bisa nggak ya gitu. Tapi puji Tuhan, Tuhan berkarya di dalam keluarga kami. Ini biaya yang kita perlukan, kita harus menanggung bersama-sama. Jadi keenam keluarga ini berkontribusi untuk membiayai ketiga anak ini sesuai dengan kemampuannya masing-masing. Lalu ini sudah ketemu jalannya, bahwa mereka boleh berjalan ke depan, boleh menikmati pendidikan, dan boleh mereka hidup layak seperti kita. Yang kedua, Bapak Inang, mereka tinggalnya di mana? Karena mereka sudah nggak mau tinggal di rumah itu. Mungkin mereka trauma. Kemudian mereka juga tidak mau dipisahkan, harus bertiga ini. Lalu mereka minta supaya tinggal bersama dengan namborunya, namborulah. Memang secara emosional kami sudah sangat dekat karena abang saya ini pun dari kecil, kami merantau dari Siantar ke sini, dan di sini pun kami sesudah berkeluarga, saya punya rumah di sini, mereka pun rumahnya dekat dari situ. Jadi memang sudah terbiasa mereka dengan kami. Lalu keluarga pun mengatakan, memutuskan untuk tinggal bersama kami. Singkat cerita, Bapak Inang, kehidupan kami pun mulai berjalan dengan kami hidup, bapak saya, suami istri, dan enam orang anak, lima perempuan, satu laki-laki, ditambah satu ada sepupu saya. Jadi tujuh kami perempuan di rumah. Rumah kami udah seperti asrama putri, Bapak Inang. Yang saya mau katakan, Bapak Inang, pada perjalanan hidup ini, permasalahan yang menurut kita itu adalah sulit, tapi ternyata ketika Tuhan campur tangan di dalamnya, maka segala permasalahan itu diberikan solusi oleh Tuhan dari tangan-tangan orang lain. Kemudian kami pun berjalan tahun pertama, tahun kedua, sampai 6 tahun mungkin kami jalanin ini. Dan itu juga bukan yang gampang, tidak mulus seperti yang kita bayangkan. Banyak kerikil-kerikil juga. Gelombang kami jatuh bangun ada. Itulah maka saya bilang, penyertaan Tuhan itu di dalam keluarga kami luar biasa. Permasalahan, pergumulan, kerikil-kerikil yang ada, itu pun tidak menjadi sesuatu hal yang menjadi menghambat segala yang kami inginkan. Bapak Inang yang dikasihi oleh Tuhan. Singkat cerita, pada saat ini anak-anak ini sudah lulus ketiganya, jadi sarjana, dan mereka juga sudah bekerja, dua orang sudah berumah tangga, satu orang lagi belum berumah tangga. Maka yang saya mau bilang, luar biasa berkat Tuhan itu ketika kita mengandalkan Tuhan di dalam hidup kita. Itulah satu kesaksian dari saya, Bapak Inang. Mudah-mudahan kalau ada pun yang sama di sini, hal yang sama ataupun yang lain, kita tetap datang kepada Tuhan, berseru kepada Tuhan agar kita diberikan kekuatan dan diberikan jalan keluar jika kita pergumulan. Bapak Inang yang dikasihi oleh Tuhan, ketika kita sudah diselamatkan, maka kita juga sebagai orang yang sudah diselamatkan, kita boleh tinggal di dalam firman, dan firman itu tinggal di dalam kita. Maka keselamatan itu bukan hanya milik satu bangsa, tapi keselamatan itu adalah milik semua orang. Kita baca pada Roma 10 ayat 12 dan ayat 13. Sebab tidak ada perbedaan antara orang Yahudi dan orang Yunani. Karena Allah yang satu itu adalah Tuhan dari semua orang, kaya bagi semua orang yang berseru kepada-Nya. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Bapak Inang yang dikasihi Tuhan, barang siapa yang berseru kepada-Nya akan diselamatkan. Jadi firman ini adalah bagi semua orang. Yang menjadi tugas kita, Bapa Inang, mari kita memberitakan firman ini kepada semua orang. Semua orang. Mungkin kita akan melakukannya pada yang terdekat kita dulu. Barangkali di dalam keluarga kita juga masih ada yang belum kenal dengan firman. Tapi mudah-mudahan semua sudah ya, Inang, ya. Dan kita akan beritakan kepada teman-teman yang dekat atau sekitar kita, di mana pun kita berada. Jadi tugas kita adalah untuk memberitakan firman Tuhan kepada semua orang. Bapa Inang, tidak harus pendeta yang memberitakan firman Tuhan. Tapi kita pun boleh kok memberitakan firman Tuhan ini melalui perbuatan kita, melalui tingkah laku kita yang dilihat oleh semua orang. Jadi kita yang sudah diselamatkan dan tinggal di dalam firman Tuhan, maka di kehidupan kita sehari-hari pun itu akan dicerminkan oleh kita. Maka sebagai inang yang sudah diselamatkan di sini, kembali lagi kita ini pesta inang, oleh-oleh banyak kita bawa. Jadi kita inang, marilah kita sebagai inang na martoruh ni uhur, inang yang rendah hati. Inang na sari bani keluarga, sonai ge bani sekeliling kita. Dan inang yang menjadi tiang doa di dalam keluarga kita. Ase rajin ma hita mar-PA da, Inang. Kan nai do, Nang, amen, Inang. Ya. Jadi anggo domma sonai, lang adong be hita inang na manggosip da. Malas ni uhur na man anggo pajumpah hita ijon. Manungkun kabar, tartawai. Ya kan, saling berbagi. Indah sekali, Bapa Inang. Saya merasakan kaya loh saya ketika saya bisa menyapa satu sama lain dengan inang yang ada di sini. Saya senang banget loh kalau misalnya saya kasih senyum sama inang, inang kasih senyum sama saya. Luar biasa, itu yang saya bawa. Lalu saya ingatlah mukanya Inang Nerli yang selalu senyum dan menyapa. Ya, Nang, ya. Terima kasih, Nang. Bapak Inang yang Tuhan kasihi, pada kesempatan ini, maka kita menyimpulkan bahwa nats firman hari ini ada tiga poin yang kita ambil, yaitu keselamatan hanya ada pada iman percaya pada Yesus Kristus. Yang kedua, firman itu tinggal dekat kepadamu, ada di dalam hati kita dan di dalam mulut kita. Yang ketiga, keselamatan itu adalah milik semua orang tanpa terkecuali. Tuhan tidak membeda-bedakan orang, orang Karo, orang Simalungun, orang Toba, bahkan orang Barat. Bagi Tuhan semua sama. Oleh karena itu, Bapak Inang, maka kita pun sebagai inang yang ada di sini, mari kita berlakukan juga kepada semua orang. Kita berlakukan sama. Karena itulah yang Tuhan inginkan. Baik, Bapak Inang, sebagai penutup, marilah kita berseru kepada-Nya sesuai dengan topik minggu kita, agar kita diselamatkan. Bapak Inang, sebelum kita menutup ibadah ini, saya ingin kita bernyanyi dari lagu rohani, Aku Mengasihi Engkau Yesus. Bapak pemusik kami, agar kita diiringi. nyanyikan sekali lagi. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan untuk firman yang sudah kami dengarkan. Berkati hamba yang sudah menyampaikan firman-Mu, Tuhan. Dan berkati juga para jemaat yang sudah menerima firman-Mu. Biarlah firman-Mu ini menjadi rema di dalam kehidupan kami. Dan firman-Mu itu menjadi kami mengerti. Dan kami boleh berbuat baik-baik, Tuhan. Agar kami yang sudah diselamatkan boleh tinggal di dalam firman. Dan kami boleh melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami. Sehingga kami bertumbuh di dalam iman dan kami boleh memelihara iman kami. Bapa di surga, kami serahkan sisa ibadah kami ini, Tuhan, hanya ke dalam tangan Tuhan. Tuhan yang campur tangan, sehingga ibadah kami boleh berjalan dengan baik. Kami berdoa, Tuhan, untuk para jemaat kami yang belum bisa bergabung dengan kami. Mungkin mereka di dalam keadaan sakit, biarlah Tuhan yang menyembuhkan. Ketika mereka ada di dalam dukacita, Engkau juga yang menghibur mereka, Tuhan. Dan mereka yang di dalam pergumulan, Tuhan yang memberikan solusi kepada mereka. Kuatkan mereka, Tuhan, hingga mereka boleh melewati ini dengan sukacita. Sebentar kami akan pulang dari tempat ini. Biarlah Tuhan juga yang memimpin setiap langkah kami, hingga kami boleh tiba di rumah kami masing-masing, bertemu dengan keluarga kami dengan sukacita. Ampuni, ya Tuhan, segala kesalahan dan dosa kami, agar kami layak menerima berkat-berkat daripada-Mu. Berkati juga kami, Tuhan, semua petugas yang ada saat ini, Bapak PHMJ kami, Bapak Pendeta kami, semua, Tuhan, pelayan yang bertugas pada hari ini. Engkau berkati, Tuhan. Engkau berkati kesehatan, berkati keluarganya, berkati pekerjaannya dan seluruhnya, Tuhan, agar kami tetap lebih semangat lagi untuk melayani Engkau, Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani ayat 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma. Hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do simada goluhnami, janah humbamu do urat ni sagala pasu-pasu na adong bannami. Nuan iondoskon hanami do galangannami na gabe tanda ni malas ni uhurnami bani ganup dear ni layakmu. Pasu-pasu Ham ma ganup kuriamu, ase tong marbuahkon sagala buah na madear, janah gabe pasu-pasu bani samah hanami jolma. Tarlobih ganup haganupan inang, na dob ibotoh Ham gabe parhitean ni pasu-pasu i rumah tangga, sonai age i tongah-tongah ni kuriamu. Sai totap ma mampargogohi janah marramotkon Ham. Jalo anjaha papansing Ham ma hanami, sonai pakon galangannami on, ase gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongtong ma Jahowa, Jahowa Sebaot hasoman nasiam. Songon na hinatahon nasiam bani Amos 5 ayat 14. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma hobohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amin. selamat pesta inang. Ibalos hita haganupan nirongan on, selamat pesta inang homa tolu hali. Selamat pesta inang ma hubanta haganupan. Selamat pesta inang. Selamat pesta inang. Selamat pesta inang. Ya, selamat Hari Perempuan Internasional ma homa hubanta haganupan. Sonari masuki hita ma perayaan pesta inang sadari on. Sebelum hubani bapa pe boi do homa selamat pesta inang tene. Ya. Tetapi adong do bapa homa i ruangan on tene. Ya. Sebelum hita meniup lilin, tangar hita lobei piga-piga, adong acaranta ijon, hundul lobei hita ganup tene, bapa inang, adong do holi mangan siang, sabar hita haganupan tene. Ya, na pertama holi kata sambutan humbani ketua inang, paduahon humbani Bapak Pimpinan Harian Majelis, patoluhon humbani Bapak Pembimbing, paopathon humbani mewakili pengurus resort inang anggo dong i ruangan on tene. Baru paduahon acara tiup lilin, patoluhon tonggo mangan. Na parlobei tangar hita ma kata sambutan humbani ketua inang calon syamas Sri Tenti boru Purba. Iya, syalom ma, syalom ma hubanta haganupan inang, syalom ma hubani bapa. Selamat pesta ulang tahun seksi inang na pa-64 tahunkon ma hubanta haganup inang. Iya. Selamat Hari Perempuan Internasional ma homa hubanta. Malas uhurta inang, boi hita riap ijon i gareja pakon haganupan inang na ihaholongi hanami na i rumah, na riap maribadah ibagas sadari on. Na parlobei paima marsahap au, ipindo hanami ma haganupan pengurus koordinator sektor, asa riap ma hita jongjong i lobei on. Haganupan inang koordinator sektor pakon koordinator inang Naomi, ijon ma hita inang. Tenang, podas. Iya, hanami pengurus seksi inang, piga-piga hanami lang ijon inang, halani wakil ketuata ibagas parnaboritan, inang sekretarista pe terpapar COVID-19, pakon inang koordinator sektor Pilipi ibagas parnaboritan halani tong terpapar COVID-19. Sonai homa sada inang hun sektor Dotan lagi i luar kota halani adong horja. Jadi hanami haganupan pengurus mangkatahon tarima kasih ma. Iya, sada nari inang koordinator sektor hun Getsemani pe lang boi riap pakon hita halani boritan terpapar COVID-19. Jadi hanami ijon bapa inang pengurus seksi inang GKPS Bekasi mangkatahon tarima kasih ma hubani Bapak Pandita na riap pakon hanami ijon. Mangkatahon tarima kasih hanami homa hubani Bapak PHMJ. Sonai homa hubani haganupan inang na riap marmalas uhur hita maribadah pada saat on, hanami mangkatahon tarima kasih bani haganup tonggo nasiam, bani haganup dukungan nasiam. Porsaya do hanami bani ganup sibere-bere na dob ipatumpu hita marhiteihon na marsiluah hita ibagas na sahali sataon. Luar biasa do jumlah ni inang. Porsaya do hanami bahasa pangahapta sarupa do inang, bahwa haganupan do hita mandaihon pasu-pasu sataon bolon na ibere Tuhan hubanta haganupan. Hanami pengurus seksi inang mangkatahon minta maaf kalau tahun ini belum bisa diadakan lomba karena keterbatasan situasi alani COVID-19. Andohar ma hu lobeian ni ari, riap hita haganupan inang marmalas ni uhur, boi ganup bangku-bangku terisi penuh. Halani riap hita marmalas ni uhur inang. Jadi ijon, au pe selaku ketua seksi inang mangkatahon tarima kasih bani hasomanku, koordinator-koordinator sektor pakon koordinator Naomi, na totap mendukung horja pangidangion. Songon ambilan nangkan nai inang, tetap do hita mar-PA hari Kamis, anggo adong tugas na itugahkon hubanta, semangat hita inang mangkorjahon, semangat hita mangidangi, halani ai ma wujud bahasa hita do saksi ni Kristus, hita do anak ni Naibata, na lang mangelak bani haganup horja pangidangion. Nai do kan inang? Eak, tarima kasih ma hubanta haganupan inang. Iya, tetap semangat hita inang. Demikian juga bani inang nami na i rumah, inang na dob lansia, na lang boi riap pakon hanami inang, sonai homa haganupan inang Naomi, sonai homa haganupan inang na ibagas parnaboritan, halani na hurang sehat, halani na boritan menahun. Tetap semangat hita inang, umur 64, mambaen hita dewasa secara iman, dewasa secara pemikiran, dewasa secara pangkataion. Tarmulia ma Tuhan lewat pangidangionta i seksi inang. Tarima kasih ma. Tuhan Yesus mamasu-masu hita haganupan. Amen. Ya, berikut ni tangar hita lobei kata sambutan humbani Bapak pembimbingta, pembimbing inang, Bapak Sintua Simon Saragi. Baen ham, Pak. Salom ma hubanta ganupan. Selamat Minggu Inang ma hubani nasiam inang. Sonai age selamat Hari Perempuan Internasional. Jadi dob konsi perayaan on, aha nongkan ai sura ni uhur, mar-PA, marsermon gona majelis pakon calon, lambin roh bahat ni ma tene. Anggo na hadir on, lah hadir tiap hari Kamis, domma malas uhur. Apalagi iarahkon be sada-sada hasoman inang tene bani hari Kamis. Jadi, ya, tongtong ma Marmulia goran ni Tuhan marhitei kegiatan ni seksi inang i kuria on, janah pangindoan terutama nasiam pengurus tene, untuk terlebih pengurus dan koordinator-koordinator seksi, kami sangat berterima kasih atas kerjasama yang baik, terutama terlihat dari pengumpulan donatur dengan begitu cepat berlomba-lomba yang terbaik. Ai ma haganupan halani hasadaon ni uhur bani nasiam koordinator-koordinator seksi inang tene na i sektor-sektor. Harapan pe terlebih hubani pengurus inti, ase sada. Anggo lang sada, gabe sipatureon ma tongtong ai. Tene, jadi hu lobeian ni ari, saya hanya melihat pengurus. Anggo domma dear pengurus, sada, tontu sada ma haganupan inang. Lang nai do, Inang? Nai do. Iya. Anggo semangat pengurus, sonai ge koordinator-koordinator, lang adong hujas sada, hujas sada, tapi riap mardalan haganupan. Ai ma tontu lambin roh bahat ni ma inang na terpanggil laho martumpu. Ai ma harapan hubennami. Jadi salinari nasiam do na berperan tene bani kuriata, sonai ge i rumah tangga, nasiam do tiang doa, domma das hata ni Tuhan nongkan ai, lambin semangat ma tongon hita, terlebih nasiam mandihuti kegiatan seksi inang. Salinari, horas ma hubanta ganupan, selamat berkegiatan mamuji goran ni Tuhan. Horas. Horas. Terima kasih ma hubani Bapak Pembimbing. Nah, berikut ni humbani Bapak PHMJ nami, PHMJ GKPS Bekasi. Bani nasiam, Pak. Ya, hubani hita PHMJ, ase hujon ma hita. Salom ma hubanta haganupan. Salom ma hubani nasiam haganupan, bapa inang sonai na maposo, niombah na beribadah hun rumah melalui live streaming. Horas. Ya. Selamat ulang tahun hubani nasiam seksi inang GKPS Bekasi na pa-64 tahun on tene. Inang na bujur. Anggo bahasa Indonesia, bahasa Simalungun, inang-inang, songon na salah, ibu-ibu yang baik. Inang. Tene, anggo inang-inang yang baik, beda do konotasinya. Iya. Ibu-ibu yang baik dan ibu-ibu yang cantik. Kami hari ini tersadarkan oleh busana yang dipakai ibu-ibu, yang dress code merah semuanya. Semuanya manis dilihat. Cantik, menawan. Kenapa nggak tiap minggu dibuat seperti ini ya pakaiannya? Repot, Pak. Ya. Iya. Tapi bisa terlambat hari Minggu ini mulai ya. Ya. Parlobei, tarima kasih hatahononta bani Tuhan. Ibadah partonggoan Jumat dengan pelayanan inang non majelis sampai ibadah Minggu hari ini dengan pelayanan inang non majelis dapat berjalan dengan baik. Dan semuanya itu karena biar nasiam bani Jahowa. Sehingga dengan hati-hati, dengan terus melatih diri, sehingga apa yang dilaksanakan pada ibadah partonggoan bisa dinikmati oleh semua jemaat yang mengikuti ibadah itu. Begitu juga hari ini. Semuanya rangkaian acara dengan baik. Terima kasih ma hubani nasiam pengurus seksi inang tene. Biarlah terus ditingkatkan sehingga seksi inang GKPS Bekasi berbeda dengan seksi inang GKPS yang lain. Kami menyadari bahwa kondisi saat sekarang inang pasti dihadapkan dengan berbagai problematik, baik di rumah tangga, baik masalah ekonomi, baik masalah keluarga, anak. Dan tentunya kita sudah diingatkan ketika partonggoan melalui 5 Musa, Ulangan tene. Baik juga hari ini, kita diingatkan. Kalau di Ulangan, kita sebenarnya dibiarkan Tuhan membentuk diri kita, diizinkan Tuhan itu. Ya, diizinkan Tuhan terjadi. Kita tidak menyadari, tapi ketika kita mampu melewati itu, maka kita menjadi inang yang baik, inang yang cantik, dan inang yang betul-betul mengandalkan Tuhan. Begitu juga hari ini diingatkan kita bahwa Yesus adalah keselamatan. Hanya kepada Yesus kita datang, semua persoalan bisa selesai. Ya, dan firman itu adalah di mulut dan di hati. Ketika firman ada di mulut dan hati, berarti tindakan kita adalah berdasarkan oleh firman Tuhan, sehingga semua menjadi sukacita. Hanami selaku PHMJ sangat bersyukur kepada inang-inang, ibu-ibu. Iya. Ibu-ibu GKPS Bekasi yang begitu peduli dengan gereja. Ya, bisa kita lihat di ibadah partonggoan inang paling banyak. Di ibadah Minggu inang paling banyak. Padahal yang banyak persoalan adalah inang. Ya, karena itu apa yang disampaikan oleh inang Nyonya Sintua Kristus lebih jelasnya. Ya, melalui surat cinta kasih kepada ibu luar biasa. Dari relung hati yang paling dalam. Bagaimana cinta kasih inang hubani niombah, hubani bapa, age pe bapa gutul, age pe niombah gutul, dalam tanda petik, artinya tidak memenuhi apa yang menjadi arahan-arahan daripada orang tua. Tapi percayalah, kalau terus-menerus itu dilakukan, pasti Tuhan langsung campur tangan, sehingga apa yang menjadi harapan orang tua pasti terkabulkan. Halani ai, kami meminta, jadilah inang yang tangguh, ya, inang yang penuh kesabaran. Karena dengan kesabaran, maka semuanya terberkati. Terberkati anak, terberkati orang tua, terberkati juga orang lain. Kepada anak-anak kami yang di rumah maupun yang ada sekarang, ketahuilah bagaimana kasih ibu, kasih orang tua sama kalian semuanya, yang anak sekolah minggu, yang pemuda, yang remaja. Biarlah tadi surat cinta itu kalian nikmati, kalian resapi, sehingga kasih kalian juga akan semakin sayang kepada ibu. Ketahuilah kalau orang tua tidak pernah berusaha untuk tidak menyakiti anak, dan lebih sering orang tua mengalah kepada anak. Dan harapan kami, biarlah kalian terus memperhatikan orang tua dan mendengar dan menjalankan apa kata mama dan apa kata bapa. Jadi, sahali nai hatahon hanami hubani nasiam inang, selaku hanami pimpinan harian, melihat kebersamaan nasiam i tongah-tongah ni huria GKPS Bekasi, sangat luar biasa, benar, sangat luar biasa. Ya, dari semua seksi, seksi inang inilah yang memang betul-betul punya apa, tanggung jawab yang benar di setiap program. Ya, banyak seksi di GKPS, seksi bapa, seksi na maposo, programnya sudah bagus, tapi untuk menjalankan itu ketika diundang untuk hadir pun, untuk makan bersama pun belum tentu mau. Tapi kalau inang, wah, ketika sudah ada undangan, kalau nggak dibatasin karena prokes ini, pasti hadir semua ini. Iya, halani ai, sahali nai, jadilah pendoa untuk gereja GKPS Bekasi, agar gereja kita ke depan semakin maju dan semakin bisa memberikan pelayanan yang baik kepada jemaat. Sonai ma ihatahon nami sahali nai, selamat ulang tahun bani Seksi Inang yang ke-64. Sonai homa Hari Perempuan Internasional. Terima kasih ma, Tuhan mamasu-masu hita ganupan. Ya, sabar hita tongkin nari tene inang. Berikut ni tangar hita lobei kata sambutan humbani pengurus resort, iwakili Inang Sintua Rame Siadari. Terima kasih, halani adong do hasomanku pengurus tingkat resort ijon, seksi tingkat resort, ase ijon ma hita inang. Salom ma hubanta ganup inang. Yang kami hormati Bapak PHMJ GKPS Bekasi, yang kami hormati Bapak Pendeta full timer, yang kami hormati Bapak Pembimbing Seksi Inang GKPS Bekasi, yang kami kasihi semua inang GKPS yang pada hari ini kita merayakan ulang tahun Seksi Inang yang ke-64. Dengan sebenarnya usia yang 64 itu adalah usia yang sudah lansia, di mana di lansia itu sudah banyak dengan garam, garam pengalaman. Jadi marilah kita inang seperti subtema kita itu tadi dibilang, ase marhasadaon pakon pangidangion na marbuah. Marilah kita inang dalam pangidangion kita ini marbuah, menyenangkan hati orang. Dan juga tadi di koor kita tadi dibilang di situ supaya kita marsitoguan, marsitungkolan, pakon marsipatoguhan dalam menghadapi situasi sekarang ini nang, di mana kita sudah 2 tahun lebih menjalani, menghadapi bagaimana kejamnya COVID-19, di mana kita tidak bisa beribadah seperti biasa, tapi kita tidak mau kalah dengan itu. Kita tetap beribadah di gereja kita, mar-PA dari gereja, dari rumah kita masing-masing, di mana tadi himbauan juga supaya kita lebih lagi mengikuti PA dan beribadah. Nah, yang kami mau ucapkan sekali lagi, selamat ulang tahun yang ke-64 lah bagi kita semuanya. Selamat Hari Perempuan Internasional. Dan kami juga tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada haganup Bapa i jemaat on yang telah mendukung kami Seksi Inang dalam pelayanan kami dan juga dalam kegiatan kami di jemaat ini maupun di resort. Terima kasih untuk Bapak semua. Sahali nari hatahon nami, selamat ulang tahun Minggu Inang ma hubanta haganup. Selamat ulang tahun. Terima kasih. Ya, acaranta berikut ni, acara tiup lilin, mandoding ma hita haganupan inang, jongjong ma hita. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to Boi ma hundul, inang ganupan boi ma hundul di tempat, paima mendapat kue. Sambil dipotong kuenya, sambil dibagikan. Kamar malam. Udah ya? Bentar lagi ya. Di bawah ibuku bisa. Di bawah ibuku. Harus pakai. Ini pada kosong. Iya. Hubani nasiam pengurus seksi inang Huria GKPS Bekasi. Iya, pengurus pakon koordinator bani sektor ni bei. Ijon na songon tanda kasih ni Huria GKPS Bekasi, ipadas hanami na songon roti, ya, ruti, ya. On sebagai lambang sukacita nami, janah ibagas tonggo nami, ase lambin margogoh ma nasiam ibagas na marushon program ni seksi inang Huria GKPS Bekasi bani taon on, janah taon na roh iulakkon hita ulakkon ibagas malas ni uhur. Jalo nasiam ma ibagas malas ni uhur. Tarima kasih ma. Ya, sambil potong roti, sambil lanjuthon hita acaranta tene, ipinduhon nami Bapak Pendeta Julius Purba martonggo untuk tonggo mangan, Pak. Iya. Baen ham, Pak. Bapak Pendeta Julius martonggo mangan. Ya, hubanta haganupan nasiam, ase dearan ma posisi hundul lobei tene. Tongkin nari ilanjutkon marhusip. Jadi halani ipasirsir inang do sipanganon, paima riap hita marurup mangan ase martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Iulakkon hanami tongon Tuhan, marunduk ni uhur, marlompit tangan, mangkatahon tarima kasih bani idop ni uhur holong na humbani Tuhan. Ronsi das bani panorang sadari on. Tarlumobih Tuhan sadari on, ganda tumang do malas ni uhur nami, halani i tongah-tongah kuriamu GKPS, adong do minggu spesial, ai ma Minggu Inang GKPS. Hanami GKPS Bekasi pe sipardihut do ijai. Luar biasa do ididah hanami na siinang. Secara maksimal sidea pataridahkon malas ni uhur, mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan. Puisinya sangat luar biasa. Vokal grupnya sangat luar biasa. Hata ni Tuhan, agendani haganupan, singerni memberikan yang terbaik maksimal untuk Tuhan. Tanda malas ni uhur nami haganupan. Sonai age nuansa pakaianni. Malas tumang uhur ni inang mambere semangat haganup age hubannami Bapa. Tarima kasih Bapa. Marpasu-pasu ma Ham bani seksi inang GKPS, ai ma Bekasi. Ase marhiteihon on tersalurhon ma malas ni uhur, kekompakan, sukacita, semangat mendengar firman Tuhan, hunjon hu atas an. Tarpuji ma Ham, tarima kasih. Bani malas ni uhur on ipasirsir inang do sipanganon pakon sidinumon. Tongkin nari riap ma hanami marurup mangan. Paima idai pakon ipangan hanami parlobei Ham marpasu-pasu. Patambah gogoh malas ni uhur bennami ganup. Bagas Kristus Jesus, diatei tupa ma bani Tuhan, Tuhan ma marpasu-pasu. Amin.